Dul, ini waktunya syuting. Konsepnya romantis tapi kocak. Hujan-hujanan di gubuk. Lah Tak, lu yakin nih? Hujan deras begini, ntar kamera basah. Kagak apa-apa, yang penting vibe-nya dapet. Nih, gue pengen adegan lu duduk di gubuk, terus pura-pura galau. Lah, lu mah enak ngomong. Gue duduk di situ, dingin, nyelekit. Lah, biar real, realisme, Dul. Kalau sinetron kagak ada rasa dingin, kagak greget. Rasa dingin mah gue dapet, tapi rasa sayang kagak ade. Sabar, sabar. Nih ya, adegannya lu lihat keluar gubuk, terus ngomong pelan. Kapan reda hujannya? Kapan reda hatiku? Itu dialog apaan, Tak? Kagak cocok sama muka gue. Cocok, Dul. Justru karena muka lu serius tapi ancur, jadi lucunya alami. Lah, lu kagak ikut main kenapa, Tak? Kan kepala lu lebih kinclong dari gue. Gue di balik layar, Dul. Yang berkilau cukup satu kepala di depan kamera. Bener juga, kalau dua kepala bersinar barengan, nanti kamera silau. Ayo buruan, duduk, pose galau, lihat keluar. Kapan reda hujannya? Kapan reda hatiku? Nah, gitu dong. Wih, dalam banget. Nih, kalau masuk TikTok pasti viral. Viral kagak, Tak. Yang ada gue pilek. Udah. Besok kita bikin part 3 aja. Botak dan gundul di bawah pelangi. Setuju, tapi kali ini gue yang sutradara, lu yang kehujanan.